מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף כ עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע דריי שורות דף כ עמוד א'. תנו רבנן, לעולם יהא אדם רך כקנה ואל יהא קשה כארז. די התנהגות פון א מענטש דארף זיין רך כקנה, ווייך אזוי ווי א reed וואס וואקסט ביים וואסער, און נישט אזוי ווי א האלץ וואס איז שטייף, ס'בלייבט שטיין אויפן פלאץ. דאס הייסט א מענטש, די וועג וואס ער פירט זיך אויף צו אנדערע מענטשן, א מענטש קען זיין א קפדן, יעדע זאך גייט אים אן, מיין חבר האט מיר פוגע געווען, מיין ווייב האט מיר געזאגט א פאלשע זאך, מיין קינד האט מיר געזאגט א פאלשע זאך, און יעדע זאך שטערט אים, ס'עסט אים אויף, און איך בין דיך נישט מוחל, און איך וועל נקמה נעמען, און ער מאכט און פארפירט. דאס מיינט דער מענטש איז הארט אזוי ווי א ארז. פון די אנדערע זייט דער מענטש קען זיין ווייך, okay יענער האט געזאגט, ער האט נישט געמיינט, ער האט נישט געוואלט, ער האט נישט גע'חלומ'ט. ס'הייסט זיין אביסל לייכט, אביסל, כ'בין נישט אזוי מקפיד אויף יעדע זאך, כ'גיי נישט, okay האט ער געזאגט, וואס איז? און דאס זאגט די ברייתא דא, לעולם יהא אדם רך כקנה ואל יהא קשה כארז. דערציילט די גמרא א מעשה, מעשה שבא רבי אלעזר ברבי שמעון ממגדל גדור, דער הייליגער רבי אלעזר ברבי שמעון געקומען פון מגדל גדור, מבית רבו, פונעם שטוב פון זיין רעבן, והיה רוכב על החמור ומטייל על שפת הנהר, ער האט זיך געדרייט דארטן ביים וואסער, רייטנדיג אויף זיין חמור, ושמח שמחה גדולה, האט זיך מורא'דיג געפרייט, והיתה דעתו גסה עליו, האט זיך געהאלטן שטאלץ, מפני שלמד תורה הרבה, האט אסאך תורה געלערנט. יעצט נזדמן לו אדם אחד, האט זיך באגעגנט דארט מיט עפעס א מענטש, שהיה מכוער ביותר, וואס זיין פנים איז געווען זייער א מיאוס'ע פנים. אמר לו, דער מענטש זאגט פאר אים, שלום עליך רבי, ער באגריסט ר' אלעזר ברבי שמעון, און ער זאגט אים שלום עליך רבי. איז רשי ברענגט נאך א פשט און רשי זאגט, קען זיין ס'איז געווען אליהו הנביא. און ער גריסט אים און ער זאגט אים שלום עליך רבי. און למעשה ולא החזיר לו, רבי אלעזר ברבי שמעון בלייבט שטיל, ער ענטפערט אים גארנישט צוריק. די יעבץ זאגט, ער האט מורא געהאט אפשר איז דאס א שד, א מענטש וואס זעט אויס מיט אזא אינטערעסאנטע פנים, זיך גיין גריסן מיט א שד האט ער נישט געוואלט. אבער וואס יא, אמר לו, זאגט רבי אלעזר ברבי שמעון פאר יענעם מענטש, ריקא, דו ליידיגע מענטש, דו פוסטע מענטש, כמה מכוער אותו איש, ווי מיאוס איז יענער מענטש! דאס הייסט ער זאגט צו אים אזוי, ווי מיאוס איז דיין פנים! שמא כל בני עירך מכוערין כמותך? אפשר אלע דיינע שטאטס מענטשן זעען אויס אזוי, אלע זאלן אזא מיאוס'ן פנים? די מפרשים זענען מסביר אז רבי אלעזר ברבי שמעון האט פארשטאנען ער איז א תלמיד חכם, דער תלמיד חכם דארף זיך האלטן מיט עפעס א certain רעספעקט, נאר די certain רעספעקט האט ער דא גענומען אביסל צו ווייט, און ווען ער האט געזען אזא מענטש וואס זעט אויס אזוי מכוער אזא עקלדיגע פנים, האט ער פארשטאנען ביי זיך, א מענטש וואס לערנט תורה, א מענטש וואס ליגט אין עבודת השם, קען נישט זיין זאל האבן אזא פנים. און נאך מער ווי דאס, ער קומט צו מיך, ער באגריסט מיך. ווער באגריסט א גדול הדור סתם אזוי, שלום עליך רבי? דאס איז נישט די נארמאלע וועג. האט ער האט ער זיך מחליט געווען, דאס מוז זיין עפעס א שוואכע quality, דאס מוז זיין עפעס א שוואכע מענטש, און פאר דעם זאגט ער אים, ריקא דו ליידיגע מענטש, כמה מכוער אותו איש, ווי מיאוס זעסטו אויס. יעצט אמר לו, דער מענטש זאגט אים צוריק, און ער זאגט, איני יודע, דו האסט מיר געפרעגט צו מיינע שטאטס מענטשן זעען אויך אויס אזוי, זיי פירן זיך אויך אויף אזוי, דאס ווייס איך נישט. אבער וואס יא, אלא לך ואמור לאומן שעשאני, וכמה מכוער כלי זה שעשית. גיי צו מיין באשעפער, גיי דער וואס האט מיך באשאפן, גיי צום אומן, און complain צו אים, זאג אים וואס פאר א מיאוס'ע מענטש האסטו באשאפן. דאס הייסט דער איד פליקט אים צוריק און דער איד זאגט צו רבי אלעזר ברבי שמעון, אזוי רעדסטו צו מיך? האסט א פראבלעם גיי צום באשעפער, איך האב מיך עפעס אליינס געמאכט? איך זע אויס אזוי ווייל דער אייבערשטער האט מיר געמאכט אזוי, האסט א פראבלעם גיי צום אומן און זאג אים עפעס. כיוון שידע בעצמו שחטא, רבי אלעזר ברבי שמעון האט זיך גלייך געכאפט אז ער האט דא געטון א טעות, ער האט פאלש גערעדט צו יענעם, איז ירד מן החמור איז אראפגעגאנגען פונעם חמור, ונשתטח לפניו, האט זיך געבוקט פאר אים, זיך אויסגעלייגט פאר אים, ואמר לו האט אים געזאגט, נעניתי לך, איך האב פאלש געטון צו דיך, מחול לי איך בעט דיך זיי מיך מוחל, איך האב פאלש גערעדט צו דיך, איך וואלט נישט געטארט רעדן אזוי צו דיך. אמר לו, זאגט אים דער מענטש, ניין, איני מוחל לך, איך בין דיך נישט מוחל, עד שתלך לאומן שעשאני, גיי צו מיין באשעפער, גיי זאג אים, ואמור לו און זאג אים, כמה מכוער כלי זה שעשית, ווי מיאוס די כלי איז וואס דו האסט דא באשאפן. אזוי רעדסטו צו מיך? איך בין דיך נישט מוחל. יעצט היה מטייל אחריו עד שהגיע לעירו. רבי אלעזר ברבי שמעון זעט, האט געבעטן יענעם מחילה, ער קען נישט פועל'ן ביי אים, גייט אים נאך, יענער איד גייט אהיים צו זיין שטאט, רבי אלעזר ברבי שמעון גייט אים נאך. יעצט זעט זיך אויס די מענטשן האבן געהערט אז רבי אלעזר ברבי שמעון קומט צו זייערע שטאט, איז יצאו בני עירו לקראתו, די מענטשן קומען אים אנטקעגן, והיו אומרים לו זיי זאגן צו אים, שלום עליך רבי רבי, מורי מורי, זיי באגריסן אים. אמר להם, איז דער איד וואס גייט דא אין פראנט, זאגט צו די מענטשן פון די שטאט, למי אתם קוראים רבי רבי, וועם רופן ענק דא רבי רבי? אמרו לו, זאגן זיי צו, וואס הייסט? לזה שמטייל אחריך, פון אונטער דיר גייט דאך א ערליכער איד, פון אונטער דיר גייט רבי אלעזר ברבי שמעון, פאר אים זאגט מען, מען באגריסט אים, שלום עליך, רבי רבי, מורי מורי. אמר להם, געט זיך דער איד א רוף אן, אם זה רבי, אויב דאס איז א רבי, אל ירבו כמותו בישראל, ווי אים זאל זיך נישט פארמערן נאך אין כלל ישראל. אמרו לו, וואונדערן זיך די מענטשן און פרעגן אים, מפני מה, וואס איז דא געשען? אמר להם, זאגט ער צו זיי, כך וכך עשו לי, דאס און דאס איז די מעשה, אזוי האט ער גערעדט צו מיך, האט מיר באליידיגט, ס'טוט מיר וויי. אמרו לו, האבן זיי געזאגט צו אים, אף על פי כן מחול לו, איך פארשטיי דאס איז טאקע פאלש, און ער האט מודה געווען עס איז פאלש, ער האט דיך דאך איבערגעבעטן, זיי מוחל, שאדם גדול בתורה הוא, ער האט עס נישט געמיינט, ער האט נישט געוואלט דיך טאקע מבייש זיין, און סך הכל געטון א טעות, אבער דיך גיין מבייש זיין און דו זאלסט נישט גיין מוחל זיין, דאס איז נישט ריכטיג, און פאר דעם זיי מוחל. אמר להם, האט דער איד געזאגט צו זיי, פיין, בשבילכם הריני מוחל לו, פאר ענקערטוועגן וועל איך אים מוחל זיין, אבער ובלבד שלא יהא רגיל לעשות כן, זאל שוין מער נישט טון אזא סארט זאך. איז מיד נכנס רבי אלעזר ברבי שמעון ודרש, איז געגאנגען אין בית מדרש און האט געלערנט, לעולם יהא אדם רך כקנה, ואל יהא קשה כארז. די וועג וואס א מענטש פירט זיך אויף, דארף זיין מיט א לייכטיגקייט, אזוי ווי דער איד, ס'הייסט ער האט געוואלט בעצם זיך שטאלצירן און לויבן דעם איד, אז אין הכי נמי, איך האב דיר טאקע באליידיגט, איך האב פאלש געטון, און איך האב הנאה דו האסט מיר מוחל געווען, און פאר דעם א מענטש ווען ער ווערט באליידיגט פון א צווייטן, ער ווערט אמאל, יא איינער זאגט דיך א פאלשע ווארט, יא ס'איז נישט ריכטיג, ס'פארענטפערט נישט יענעם, אבער פאר זיך אליינס די וועג וואס ער דארף זיך אויפפירן, איז דארף ער זיין רך כקנה ואל יהא קשה כארז. און האט ער צוגעלייגט, לפיכך זכה קנה, דער קנה, דער ריד וואס וואקסט ביים וואסער, וואס דאס סימבאליזירט דעם לייכטזיניגקייט וואס א מענטש קען זיין, דורך דעם האט ער זוכה געווען אז ליטול הימנו קולמוס, לכתוב בו ספר תורה תפילין ומזוזות, אז דורך דעם האט ער זוכה געווען די קנה אז מען קען מאכן פון דעם א קולמוס א פעדער צו גיין שרייבן מיט דעם א ספר תורה, תפילין און מזוזות. איז געשטאנען די משנה, וכן עיר שיש בה דבר ומפולת, האבן געזאגט דבר מענטשן שטארבן, א מורא'דיגע עת צרה, האבן געזאגט ס'מוז זיין דריי מענטשן, זונטאג איינער, מאנטאג איינער, דינסטאג איינער, דריי טעג אין א צי דריי מענטשן, שפעטער נאך א זאך מפולת, הייזער פאלן צוזאם, ווענט פאלן צוזאמען, דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך זאל געשען, אה, און פאר דעם זאל מען וויסן ס'איז עת צרה, ס'צייט צו גיין מאכן תעניתים, צייט צו גיין מאכן יומי תפילה. און אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן לאמיר דיר ברענגען א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, מפולת שאמרו, די מפולת וואס פאלט דא צוזאם, דאס איז בריאות ולא רעועות, עס מוז זיין געזונטע ווענט, נישט סתם קראנקע ווענט, שאינן ראויות ליפול ולא הראויות ליפול, ווענט וואס וואלטן נישט געדארפט צוזאמפאלן, און נישט ווענט וואס פאלן צוזאם, עס הייסט, אה, די וואנט, אה, כ'פארשטיי עס גייט באלד איינפאלן, דאס איז נישט קיין עת צרה. עס מוז זיין א געזונטע וואנט, און עס מוז זיין א וואנט וואס איך זע נישט קיין שום סיבה פארוואס זאל צוזאמפאלן. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא א קשיא, די ברייתא לכאורה איז דאפלט, און פאר דעם פרעגט די גמרא, הי ניהו בריאות, הי ניהו שאינן ראויות ליפול. נארמאל ווען איך זאג א געזונטע וואנט, וואס מיינט א געזונטע וואנט? זי שטייט, ס'איז פעסט, איך פלאן נישט און איך זע נישט קיין שום סיבה פארוואס זאל צוזאמפאלן. און פארקערט אויכעט, הי ניהו רעועות, הי ניהו ראויות ליפול. אז דו זאגסט מיר ס'איז א שוואכע, ס'איז א קראנקע, ס'איז א שלעכטע וואנט, פארשטיי איך okay דאס מיינט דאס איז א וואנט וואס גייט דא צוזאמפאלן any day. און וואס וואס די ברייתא חזר'ט דא איבער מיט אזא לאנגע לשון נאכאמאל אויסגע'חזר'ט. אויף דעם זאגט די גמרא לא צריכא, דנפול מחמת גובהו, אמאל האב איך א געזונטע וואנט, נאר זי איז גאר א הויכע וואנט. יעצט די וואנט פאר זיך אליינס איז א שטארקע וואנט, אבער זאל קומען א ווינט זאל עס בלאזן אביסל צו שטארק, עט עס צוזאמפאלן, פאר דעם די וואנט, ס'איז solid, איך זע נישט קיין שום סיבה נישט, אבער ס'קען קומען א אינדרויסענדיגע סיבה זאל עס אפהאקן, און פאר דעם איז דאס א געזונטע וואנט, אבער ס'איז א וואנט וואס איך קען פארשטיין אז דאס גייט אראפפאלן. אדער אי נמי דקיימא אגודא דנהרא, אדער איך האב א וואנט וואס שטייט ביים ברעג פונעם וואסער, די וואסער מאכט די ערד שוואכער, איז די וואנט פאר זיך איז א גוטע וואנט, אבער קען איך expect ן די וואנט זאל צוזאמפאלן? oh yes, און פאר דעם זאג איך דיר דאס, דאס וויל די ברייתא דיר פארמיידן, זאגן, קוק נישט נאר אויף געזונט, קוק נישט אז די וואנט פאר זיך איז א שטארקע זאך, ס'מוז זיין שטארק, plus אויך א וואנט וואס איך expect נישט זאל צוזאמפאלן. אויף דעם דערציילט די גמרא כי ההיא אשיתא רעיעא, אזוי ווי ס'איז געווען די שלעכטע וואנט, דהוה בנהרדעא, וואס איז געווען אין נהרדעא, דלא הוו חליף רב ושמואל תרתיהו, זיי זענען קיינמאל נישט אדורכגעגאנגען ביי די וואנט, ס'איז א וואנט וואס איז געשטאנען דארט אין נהרדעא. זיי זענען קיינמאל נישט אדורכגעגאנגען די וואנט, אף על גב דקיימא בעשרה תליסר שנין, ולא נפלה, אפילו די וואנט שטייט שוין דארט פאר דרייצן יאר, קיינמאל נישט צוזאמגעפאלן, זיי האבן מורא געהאט פון די וואנט, ס'זעט אויס אביסל dodgy, מען גייט נישט אדורך ביי די וואנט, זיי מאכן א אומוועג. איז יומא חד איקלע רב אדא בר אהבה להתם, איין טאג רב אדא בר אהבה גייט יא אדורך ביי יענע וואנט, און אמר ליה שמואל לרב, זעט זיך אויס שמואל מיט רב האבן אויך געדארפט אדורך גיין דארטן, און זאגט שמואל זאגט צו רב, ניתי מר ניקף, לאמיר מאכן אונזערע נארמאלע אומוועג, אונז גייען מיר דאך נישט אדורך ביי די וואנט, לאמיר מאכן אונזערע נארמאלע אומוועג. אמר ליה זאגט אים רב ניין, לא צריכינא, האידנא, היינט דארף מען נישט גיין מאכן דעם אומוועג, היינט קען מען יא דא אדורך גיין, פארוואס? זאגט ער אים ווייל דאיכא רב אדא בר אהבה בהדן, וויבאלד רב אדא בר אהבה איז דאך אויך מיט אונז דא, דנפיש זכותיה ולא מספדינא, ולא מסתפינא, וויבאלד זיין זכותים זענען אזוי גרויס, די וואנט גייט נישט צוזאמפאלן ווען ער גייט דא אדורך, איז אז דער גרויסער צדיק איז דא רב אדא בר אהבה איז דא, קען מען יא אויך אדורך גיין, דאס איז פאר זיך אליינס, האבן זיך נישט אנגעקוקט ווי די גרויסע רב און שמואל, אונז זענען פשוטע אידן, וואס הייסט, אונז האבן נישט דעם זכות, נאר די גרויסע רב אדא בר אהבה אז ער איז דארטן, קען דאך נישט זיין די וואנט זאל צוזאמפאלן, פארדעם יעצט קען מען אויך זיך מיטכאפן מען קען אויך אדורך גיין דארטן. דערציילט די גמרא, רב הונא הוה ליה ההוא חמרא בההוא ביתא רעיעא, רב הונא האט געהאט וויין אוועקגעלייגט אין אזא שוואכע הויז, און מען האט פארשטאנען די הויז גייט באלד דא איינפאלן, איבעי לפנויי האט ער געוואלט מאכן זיכער אז ער נעמט ארויס די גאנצע וויין פאר עס פאלט צאם. איז עייליה לרב אדא בר אהבה להתם, וואס ער האט געטון איז, ער האט געברענגט רב אדא בר אהבה צו יענעם פלאץ, ומשכיה בשמעתא, האט אנגעהויבן צו רעדן מיט אים אין לערנען, עד דפניוה ביז די חברה דארט האבן אויסגעליידיגט די גאנצע וויין, און אזוי האבן זיי געוואוסט ווילאנג רב אדא בר אהבה שטייט דא אינעווייניג, גארנישט גייט געשען, מ'קען ארויסברענגען דעם וויין. איז בתר דנפק, נאכדעם וואס מ'האט געענדיגט, און ער גייט ארויס, רב אדא בר אהבה גייט ארויס פונעם הויז, נפל ביתא איז די גאנצע הויז צוזאמגעפאלן. איז אגש רב אדא בר אהבה, רב אדא בר אהבה האט גאר גלייך געכאפט וואס טוט זיך דא, מען האט אים עקסטער אהער געשלעפט, פשוט אז אין זיין זכות זאל שטיין דאס הויז, מען זאל קענען ארויסברענגען דעם וויין, איקפד, עס האט אים געשטערט. סבר לה, ווייל ער האט געהאלטן, כי הא דאמר רבי ינאי, לעולם אל יעמוד אדם במקום סכנה, א מענטש זאל זיך קיינמאל נישט אריינלייגן אין א מקום סכנה, און זאגן, ויום עושין לי נס, אה וואס מיט, איך האב א נס, ס'וועט זיין okay. ניין, דאס איז א מענטש זאל דאס נישט טון, ווייל שמא אין עושין לו נס, ווייל קען זיין די נס וועט נישט געשען פאר אים. ואם תמצא לומר עושין לו נס, און אפילו זאלסטו וויסן אז מען וועט דאך יא מאכן דעם נס, מנכין לו מזכיותיו, האט רב אדא בר אהבה געהאלטן, okay עס קומט אבער אויף א קאסט, מען גייט דאך אפנעמען פון דיינע זכותים, און פאר דעם האט אים געדריסט און מען האט אים דא אריינגעשלעפט אין אזא סארט מצב. אמר רב חנן, זאגט רב חנן מאי קרא, ווי זעה איך עפעס אזא מקור דערפאר? אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. דאס וואס יעקב אבינו געזאגט פאר ער האט זיך געטראפן מיט עשיו, זאגט ער, צום אייבערשטן האסט מיר שוין געמאכט אזוי סאך חסדים, אזוי סאך גוטס האסטו מיר געמאכט, איז לכאורה האב איך גארנישט איבעריג אויף מיין account. איז דא אויך, א מענטש ווערט געראטעוועט פון א געוויסע צרה, אבער האט ער געהאלטן עס גייט אראפ פון זיין חשבון, און פאר דעם זיך אריינלייגן אין אזא מצב פון סכנה און זאגן אה ס'וועט זיין גוט, קען זיין ס'וועט זיין גוט, אבער ס'גייט אראפ פונעם חשבון. דערציילט די גמרא, מ'רעדט ארום יעצט די גרויסע גדלות פון אים, זאגט די גמרא, מאי הוה עובדיה דרב אדא בר אהבה, וואס איז געווען די מעשה, וואס איז געווען די גרויסקייט פון רב אדא בר אהבה? זאגט די גמרא אזוי, כי הא דאיתמר, וואס אונז האבן שוין געלערנט אזא זאך, מ'האט גערעדט פון דעם אין מגילה, שאלו תלמידיו לרב אדא בר אהבה, מ'האט געפרעגט רב אדא בר אהבה, במה הארכת ימים? כאילו, האסט א לאנגע לעבן, דו ביסט א גרויסער איד, וואס איז דיין שפעציעלקייט, וואס זעסטו דיך, דאס איז דיין גדלות? איז פארשטייט זיך נישט זיך גרויס צו האלטן, נאר פשוט זיך אויסלערנען פאר די תלמידים וואס מען דארף, וויאזוי מען דארף זיך פירן. אמר להם האט ער געזאגט אזוי, מימי לא הקפדתי בתוך ביתי, איך האב זיך קיינמאל נישט אויפגערעגט ביי מיך אין שטוב, הייסט, אוודאי נישט אויפן גאס, אבער ביי מיך אין שטוב איז דאך א פלאץ וואס א מענטש קען זיך לייכט אויפרעגן, קיינער זעט נישט, קיינער, ניין, מימי לא הקפדתי בתוך ביתי, ולא צעדתי בפני מי שגדול ממני בחכמה, קיינמאל נישט געגאנגען פאר איינער וואס איז גרעסער פון מיך בחכמה, א גרעסערע איד דארף גיין פאר אים, דארף מען געבן דעם כבוד. ולא הרהרתי במובאות המטונפות, כאטשיג וואס ער איז געלעגן אין תורה, געטראכט די גאנצע צייט פון תורה, אבער אויף א פלאץ וואס מען טאר נישט לערנען האט ער אויפגעהערט צו לערנען. ולא הלכתי ד' אמות בלא תורה, שטענדיג גע'חזר'ט די גאנצע צייט גערעדט און געלערנט אין תורה, וואס האט ער געטון? נישט געגאנגען ד' אמות בלא תורה בלא תפילין. ולא ישנתי בבית המדרש לא שינת קבע ולא שינת עראי, קיינמאל נישט געכאפט קיין דרימל, נישט קיין דרימל נישט קיין ריכטיגע שלאף אין בית מדרש. ולא ששתי בתקלת חברי, איך האב מיך קיינמאל נישט געפרייט מיט די תקלה פון מיין חבר, ולא קראתי לחברי בחינתו ואמרי לה בחניכתו. צוויי זאכן, אדער מיינט עס צו זאגן, האט קיינמאל נישט געגעבן קיין nickname. ס'דא אמאל מענטשן רופן א מענטש א ניק נעים אלס זלזול, זאגט דאס האב איך קיינמאל נישט געטון, רופן א מענטש מיט א ניק נעים עפעס אזא פאלשע נאמען געבן אזא שם לוויי סתם צולייגן און אים פארשעמען דערמיט, דאס האב איך נישט געטון, און חניכתו מיינט צו זאגן אפילו מער ווי דאס, אמאל א משפחה האט שוין עפעס א ניק נעים, ס'איז נישט שלעכט, קיינער מיינט גארנישט, נאר יעדער רופט די משפחה אזוי. איך האב דאס אויך נישט געטון, איך האב אים גערופן אויפן געהעריגן נאמען, דו הייסט אזוי גיי איך דיר רופן אזוי, איי מענטשן, עס גייט נישט אן וואס מענטשן רופן דיך, איך וויל דיך רופן אויפן נארמאלן נאמען אפילו עס איז נישט קיין דרך בזיון. זאגט די גמרא, אמר ליה רבא לרפרם בר פפא, האט רבא געזאגט צו רפרם בר פפא, לימא לן מר מהני מילי מעלייתא דהוה עביד רב הונא, מ'האט פריער דערמאנט פון רב הונא, פרעגט ער לאמיר עפעס הערן פון רב הונא, לאמיר הערן די גרויסקייט פון רב הונא. אמר ליה, האט ער געזאגט אזוי, ביניקותיה לא דכירנא, פון זיין יוגנט, איך האב נישט געקענט, סאו איך קען דיך נישט פארציילן עפעס פון דעמאלס. בסבבותיה, זאלסט אבער וויסן, ווען ער איז עלטער געווארן, דעמאלס דכירנא פון דא געדענק איך יא, דא קען איך דיר דערציילן אזוי, דכל יומא דאויא, יעדעס מאל ווען ס'איז געווען אזא פארוואלקענטן טאג, הוה מפקין ליה בגוהרקא דדהבא, האט ער זיך אריינגעזעצט אין אזא גאלדענע בענקל, ס'איז געווען עפעס א שפעציעלע בענקל פאר חשוב'ע מענטשן, וואס מ'האט זיך הענטלעך פון די זייטן און מ'האט אים אזוי אדורכגעטראגן אויפן גאס, וסייר לה לכולה מתא, און איז אדורכגעגאנגען די גאנצע שטאט, וכל אשיתא דהות רעיתא, און יעדע שלעכטע וואנט וואס ער האט געזען, די וואנט קען זיין א danger, די וואנט קען אראפפאלן אויף מענטשן, איז הוה סתר ליה, הוה סתר לה האט ער צוהאקט יענע וואנט. דאס הייסט ער האט נישט געוואלט חס ושלום מענטשן זאלן אריינפאלן אין א מקום סכנה, איז ער האט געזען אזא שוואכע וואנט, האט ער געבעטן מען זאל עס אפהאקן. און דאס איז אויך די סיבה וואס ס'קומט אזא שיינע בענקל, וואס קען נישט גיין צופיס, קען נישט גיין נארמאל. נאר ווען ער זאגט צו א צווייטן איד, דא האסטו א וואנט, די וואנט איז dangerous, נעם עס אראפ, וועט אים צוהערן, די גרויסע רב הונא. נאר די גוי וועט אים צוהערן, וואס? ס'איז מיינס, יאג אפ פון דא, כאילו וואס וואס האב איך מיט דיך? נאר עס קומט אזא שיינע בענקל, זעט אויס ווי א שר, זעט אויס ווי עפעס א חשוב'ער מענטש, וועט מען אים צוהערן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אי אפשר למרא, הייסט לשון פון אם, אויב דער באלעבאס האט גענוג געלט צוריק אויפבויען די וואנט, בני לה האט ער געצאלט דערפאר, און די זאך איז ארלעדיגט, דער באלעבאס, ס'איז דיין וואנט, ס'איז א שוואכע וואנט, האט ער, דער באלעבאס, געצאלט דערפאר, צוריק אויפגעבויט. ואי לא אפשר, אבער אויב דער באלעבאס האט נישט קענען צוריק אויפשטעלן די וואנט, נישט געהאט גענוג געלט, איז בני לה איהו מדידיה, פון זיין אייגענע געלט איז ער געגאנגען שפעטער דאס אויפבויען, פארוואס ווייל ער האט מורא געהאט, זאכן קענען אראפפאלן, מענטשן קענען שטארבן, אוודאי מענטשן זאלן נישט אריינפאלן א מקום סכנה, האט ער עס אדער אליינס געצאלט, אדער געמאכט זיכער אז ס'ווערט פארראכטן. דערציילט די גמרא נאך א זאך, וכל פניא דמעלי שבתא, יעדע ערב שבת סמוך וואס קומט שוין אריין שבת, הוה משדר שליחא לשוקא, האט ער געשיקט א שליח צו די מארקעט, וכל ירקא דהוה פייש להו לגינה, און יעדע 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 פירות, אלע פרוכט וועדזשטעבלס וואס זענען איבערגעבליבן דארטן, האט ער גענומען צו זיך, האט ער איינגעקויפט דארטן אויפן מארקעט, זבין לה, הייסט יעדע זאך וואס איז איבערגעבליבן אויפן מארקעט, זבין לה האט ער געקויפט, ושדי ליה לנהרא, האט ער עס אריינגעווארפן אינעווייניג אין וואסער אריין. דאס הייסט ער האט געוואלט מאכן אזוי. ער האט פארשטאנען, די בעלי בתים וואס פארקויפן די פרוכטן, פארקויפן וועדזשטעבלס, זונטאג פארשטייען זיי, וואס מען פארקויפט נישט זונטאג, פארקויפט מען מאנטאג, נישט מאנטאג, ברענגט מען פארקויפט מען דינסטאג, ס'הייסט אייביג דא א קומענדיגע טאג וואס די היינטיגע סחורה איך האב עס נישט היינט קענען פארקויפן, ווייסט וואס, כ'וועל עס מארגן פארקויפן. נאר קומט ערב שבת, וואס מארגן פארקויפן? מארגן דאך שבת. מאכט זיך דער באלעבאס א חשבון, פרייטאג גיי איך נישט ברענגען סחורה, פארוואס ווייל מארגן האב איך גארנישט וואס צו טון דערמיט, כ'וועל עס פארלירן. איז ער געגאנגען, געמאכט זיכער אז ערב שבת, קומט אריין באלד די זמן, קויפט ער די גאנצע סטאק, אזוי ווייסט אז יעדער איינער וואס האט דא סחורה, עט ברענגען פרישע סחורה, ס'עט זיין גענוג פאר לכבוד שבת, און זאל נישט מורא האבן אפשר וועל איך בלייבן מיט גארנישט ווייל למעשה צום סוף האט ער אלעס געקויפט. און וואס ער האט געטון דערמיט איז ער האט גענומען די אלע פירות אריינגעווארפן אין וואסער. פרעגט די גמרא, וואס ווארפסטו אריין אין וואסער? וליתביה לעניים, געב עס פאר די עניים. דעם זאגט די גמרא ניין, זימנין דמיסמכא דעתייהו ולא אתו למיזבן. דאס הייסט אויב די עניים ווייסן אז די לעפט אווערס גייט ער קויפן און שפעטער געבן פאר די עניים, האט ער מורא געהאט אז ערשטנס די עניים אדער זענען זיך אינגאנצן נאר פארלאזן אויף דעם און שפעטער גארנישט בלייבן, אדער אויך אפילו ס'הייסט זיי זאלן פשוט נעמען advantage פון אים, אדער ניין פשוט פשט אז ער האט מורא געהאט אז די עניים וועלן זאגן ווייסט וואס אונז גייען נישט קויפן ווייל ער קויפט דאך און ער וועט אונז אויסטיילן שפעטער, און למעשה פונקט איינער האט מער געקויפט ווי נארמאל, שפעטער גארנישט בלייבן פאר די עניים. עס האט נישט געוואלט אז קיינער זאל זיך נישט פארלאזן, יעדער זאל נעמען וואס ער דארף האבן, נאר צום סוף דעמאלטס וועט ער אוועק נעמען די רעשט. פרעגט די גמרא ולישדי לבהמה, ווייסט וואס כאטש געב עס פאר די בהמות? זאגט די גמרא ניין, קסבר מאכל אדם אין מאכילין לבהמה, עס איז נאר א בזיון, און פאר דעם אלס בזיון קען איך נישט גיין געבן פאר די בהמות, עס האט עס אריינגעווארפן אין וואסער. פרעגט די גמרא ולא לזבניה כלל, דו ווייסט קויף בכלל נישט, און אויף דעם זאגט די גמרא, נמצאת מכשילה לעתיד לבוא. זאגט ניין, איך האב מורא מענטשן וועלן נישט קויפן, די בעלי בתים וועלן נישט ברענגען די סחורה, בלייבן שבת אן גארנישט, פאר דעם האט ער געוואלט קויפן, געבן פאר די בהמות האט נישט געקענט, געבן פאר די עניים האט נישט געקענט, איז ער געגאנגען האט עס אריינגעווארפן אין וואסער. אנדערע טייטשן אויס ולא לזבניה כלל, עס הייסט, קויף עס, אבער גיי עס נישט אהיים נעמען, לאז עס ביים מוכר, זאל ער עס האלטן דארטן, ווילאנג ער באקומט זיין געלט דערפאר, דעמאלס וועט יעדער ברענגען זיין וועדזשטעבל, שבת וועט זיין פול, נישט זיין קיין שום פראבלעם. און אויף דעם זאגט ער ניין, נמצאת מכשילה לעתיד לבוא, ווייל אה, זיי ווייסן אז איינער קויפט דא די גאנצע סטאק און זיי סתם נעמען advantage פון אים, און מ'וועט סתם רייסן פרייזן, און די זאך וועט ווערן א חוזק, פאר דעם האט ער דאס נישט געוואלט טון. ציילט די גמרא נאך א זאך, כי הוה ליה מילתא דעסיסא, ווען רב הונא האט געהאט עפעס א גרויסע מעדיצין וואס די עולם האט נישט געקענט צוקומען דערצו, עס איז עפעס א שפעציעלע זאך, איז הוה מלי כוזא מיניה האט אנגעפילט א גאנצע jug פון דעם, ותלי ליה בסיפיה דביתיה און האט עס אויפגעהאנגען ביי די טיר פון זיין שטוב, ואמר און האט געזאגט פאר יעדעם איינעם, כל דבעי ליתא ולישקול, יעדער וואס דארף האבן פון דעם medication, זאל קומען, זאל נעמען. ואיכא דאמרי אנדערע ציילן אביסל אנדערש, מילתא דשיבתא הוה גמיר. דאס הייסט ער האט געוואוסט אויב ס'איז א ס'דא א שד וואס איז וואס איז שולט אויף מענטשן וואס וואשן נישט קיין נעגל וואסער, און פארדעם האט געוואוסט דאס איז א מורא'דיגע פראבלעם, איז והוה מנח כוזא דמיא האט ער געלייגט א jug פון וואסער ביי זיין טיר, ודלי ליה, און האט עס דארטן אויפגעהאנגען, ואמר האט געזאגט, כל דצריך ליתי וליעול דלא ליסתכן, אז יעדער איינער וואס דארף האבן וואסער וואס האט נאכנישט געוואשן נעגל וואסער, זאל קומען יעצט נוצן די וואסער וואס הענגט דא ביים טיר, אז כדי ער זאל נישט ווערן אין א מצב פון א סכנה פון דעם שד. זאגט די גמרא כי הוה כריך ריפתא, ווען ער איז געגאנגען זיך עסן א סעודה, איז הוה פתח לבבא האט ער געעפנט זיין שטוב, זיין הויז, ואמר האט געזאגט, כל מאן דצריך ליתי וליכול, יעדער איינער וואס דארף קומען, זאל קומען, איך האב א אפענע שטוב, איך עס, דער וואס וויל מיטעסן, געזונטהייט קען קומען מיטעסן. עס זעט מען דא די גרויסע גדלות פונעם גרויסן רב הונא. איז אמר רבא, ענדיגט די גמרא צו אז רבא האט געזאגט, כולהו מצינא מקיימא, די אלע זאכן וואס מען האט דא אויפגעציילט, דאס וואלט איך אויך געקענט, לבר מהא, די לעצטע זאך וואס מען האט דא געזאגט אז ער עפענט זיין שטוב יעדער איינער קען קומען עסן ביי אים, דלא מצי למיעבד, דאס וואלט איך נישט געקענט טון, משום דנפישי בני חילא למחוזא, דמחוזא, ווי איך וואוין אין מחוזא, דא אזוי סאך מער עניים, זאגט רבא איך בלייב מיט גארנישט, אז איך עפן מיין טיר יעדער זאל קומען עסן ביי מיך, עט מיר גארנישט בלייבן. און פאר דעם זאגט ער, אלעס אנדערע דאס וואלט איך געקענט טון אזוי ווי אים, אבער עפענען מיין שטוב, דאס איז נישט א זאך וואס איך וואלט געקענט טון.